ma mo fedo de kabako kodole mande foli bela ali mami mamare balole mali kono ya ngaralu be kusuba Samori Touré ka télé da yele Bamako naamu ka arajo liberté da yele Bamako ya naamu ali mami togo mande naamu mogo yesala i togo tunu mandi nidi nyuma ke amenda nyawo nyama beloiko naamu nama loy nyana belayko banyaoro ankabe maliende nu ankabe yo nama be jaga dobe nimisa malienye jamana kono malienya lambe fe sanuni waridi kusuba angabe farafinde nu angabe yo nama be jaga dunya be ke tombondi londo o jalendo tabarika ala ka ben sabati maliba kono Mori Barga ko Mali jamani sungo kulubali ni kan nyininga ino nyiningali dando min fola mo balta dia ko so ambe dol jabaro jata fasa le fokane mande mana le fokane mande drapo ele foli le fokane nini kara fola mande yere wolo ile bola kilo drapo sin fe kala ele yere wolo lukal ni ura ayaw bolo korota ni mo balu diera wala tungra mulu flanko yi kansara karamo la ay kadiya kasla damma aywa ni kamen ko jata Nansara Gama, l'administrateur éclairé, l'organisateur référentiel, c'est la personne qui a unifié le clair pays. Konuru soma ni karabali soma mande soma folo ni mande soma là-bas. Mais non ma ni ngali folo menga ikane ko mande mundi. Ko sebe. Ni kamen ko mande. C'est le troisième grand empire de l'Afrique de l'Ouest, mais le plus prospère et le plus glorieux. Faut qu'on le mako mandé. Mais mandé sigilendi. Mandé sigini kanela. Mandé fondele kanela. Moi il est n'allé mandé sigila. John n'allé mandé. Ni ngali kasia ni karamol niera. C'est donné vola jamae. Mori Barga. Le premier et le plus grand rassemblement politique du peuple noir a fait qu'on le mako empire du Ghana. Farafim bewale nyoko bena yene folo. Mais lorsque les Almoravides sont venus pour islamiser le peuple du Ghana par force, ya fola mandengale yeko na ninkenyengi sarawara ga foka te. Mais ni gogo hina na igata kuni ni senenya beteli bolo barala. Maningao. Maningale manenga na force te la maningaka. Comment on les sous? Mais question pour la Madjabika, comment dit Tenema? Banika me commandé à quoi le Goka il a dossé la Mayaro Fanga, ma Goku Fanga Telala, Angambe Boko Anta Dousi. Montan Fla le Bolegana. O Montan Fla, follow le Macomandenka. Mon frère les galets soroti en Yandi. Malé Sandri, Malé Bane. Ba fara ngini masa choko bele fa ko me da masa turube masa kiran amo na na banka fo mako kan simbo kan yo simbo kabala simbo an la wala simbo wotane flavara dafa Keita
filale no ɲɔgɔn bɛn yɔrɔ kelen ko an k'an sigi yan an bɛɛ don so bɛɛ k'i kɔsegi ko i teri ni sinfo ni kanuɲɔgɔn kɔ Gana an kana an ka madɛ yan sɛnɛkɛ dugukolo ɲuman tɛ ban an bolo yan an ka madɛ yan subukunba tɛ ban an na waani don an bɛɛ don so an ka madɛ yan binkani kɛlɛ tɛ n'an sɔrɔ yan an ka madɛ a fɔlɔ o le ma ko Manden l'union Manden ka k'i dɔ jasɛgɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma an ye Manden ne Kanga bɛn tɛnɛ namu a y'a ta i kɔ kabako Jisira Jawara de namu ye ibarakalata namu nare maga Mandenka kabako ibarakalata kamurini menambade ibarakalata kirifia maga konate simono kalaleta kamanden kalubono goro namu ye ibarakalata namu makamara simona kalaleta tunya ya masarenya do tunya te kalabante ado tunya to do de kabako namu yamina de nare maga Mandenka simon ikana fagalemfa site sibana kabako ayaka masare mbolo yere di namu ay kama jigi ni bolo ni fora kaniba ulembe fadia kabako namu iye min lo itolo mogo ye fendo long bali ya kedefe nyamasare nya tema kuyate namu kayede wololu sigile to silanterna namu ni bolo ni foda nada soro yede wolo tekene ka kaniba ulente do fere yede wolo lo ini su namu masare nya kadi froko fa sanundi tonya oro yere wolo le amena nyamogo dinta mende ale ba ma nyana bo ale fana ta se ko nyana bola namu namu ngara lukoya ba ne barabulo ni me namu kanyana malu sigilento miri bese furelu lali kiyama kosobe ni emogo nyini na bi namu imado kaburu lola mogo lulalenye tonya oro togo tigi lulalenye namu namfolo tigi lulale mansaba lulalenye namu bela banya duguledi bari kanyuma to iko tonya oro namu maga sunjata telema moyede namu ne tele beni masare mono telema ni ala sondama yani nene alula sayate abela kalanko kosobe mogo temena ya namu buna hadama temena dunya kono bali ino le mento kosobe anka nyuma to anko namu na fate dugu yala mogo nya ba lodo be foiko namu ende namu fulane sego mamare ne usumani kuyate namankumba mamare namu nyagale mbanyugu mamare nende kuyate namu kane iwele bi ba kanka mande nyafo onke
mɔgɔ balu kɔya naamu an fana sela ma kɛ kosɛbɛ sanya na la k'i kɔto kɔnbi ye mani ka kan dɔ kɔnbi gɛdɛ tɛ mɔgɔ ɲɔgɔn ni den di kosɛbɛ o kosɔn wolo ka ɲin dɛ Naamu. ala kana wolo dɛsɛ mɔgɔ dɔ amina ya rabi ni woloda i ma ban naamu usumani naamu manden tuguren kan naamu ko do manden kuyatɛ da Naamu. sila kɔdɔ le ye sila kudatɛ naamu mani kai ka wo yɔrɔ le dɔ kosɛbɛ folon kɔdɔ a wasila kɔdɔ le folon kɔdɔ naamu ni do di ji ye folon kɔdɔ dɔ a tanbɛ sila kɔdɔ le kudatɛ dɛ o tun y'a di ntɛnɛn jeli barika ko ladigi bagan n'a tigi tɛ kelen ni kɛnɛma barika dɔ le don na jeliya dɔ dɔ ka makaranya o ni min wolola dɔ tɛ kelen ni de wolola jeliya de don kɛnɛma barika bintu sinɛ ni bintu fama mɔden ni nin yɛrɛ n y'a fɛ ka kuma de amara kela ka kulun ta ka ba tɛgɛ ko a latigɛlɔn sa a ma tɔrɔ tɔ le ma n'o tɛ kulun ni ji latigɛlɔn yɛrɛ ye ji amara ka bɔ Abijan ka se a ka jan barika ni sɛnɛ ko ji woyola folonkɔrɔ le fɛ tɔnya yɔrɔ ntɛnɛ jeli lanbetigi le kɔ jeli mansa le kɔ jeli mansa den ne kɔ jeli mansa bɔnsɔn ne kɔ i m'a ye lanbe lolu le mɔgɔ la kanimba n'o ma dafa min na i ma bɔ o la o lanbe fɔlɔ le yɛrɛ sɔrɔ ko ɲuman di i bɛra yɛrɛ woloya dɔ i ka barika bili ba ye yɛrɛ wolo la ni su Nansara n'a fɔ a ma que le Mandengeli n'est pas un papillon qui voltige de fleur en fleur à la recherche du nectar. Non, mais nous sommes à côté des nobles. Nous sommes à côté des dignes, comme Seibou Simbo Keita. Nous sommes à côté de ces personnes-là qui ont une identité, comme Seibou Simbo Keita. Nyamakala jatigi le kasiya nyamakala tigi tɛ bɛɛ di mane tigi sigilen yen tɛnɛ kambala avion kɔnɔ yan ka bɔ ko Abijan ko a masare n'a ni ɲɛfɔ Abijan ka ye k'i kɔsegi ka na a sabu dɔ bɔlen Seyibu Keyita dɔ de waliɲumandɔnbaliya tɛ sɔn Aminata Dabo kɛ barika ko Nuru Soma Karabali Soma naamu ntɛnɛn bɛ question kelen fana jaabi o ka kan kɛ ba ko ko Keyita y'a mun di kosɛbɛ nka mɔgɔ 12 laban min fɔ Manden sigibaga ye dɔ a fɔ ne wele ma ko kani Simbo kani ɲɔgɔn Simbo kabala Simbo lawali Simbo a ye nala lɛri min ka Manden sigi o ye nala tumana min na a ye f'ale tɛ Gana mansa de a yi ka mɔgɔ 4 wele ma ko mansa den ne mɔgɔ 4 ninnu mansa den ne ninnu a fɔlɔ ye ma ko masaren masaren na ni so a denkɛ fɔlɔ bonda a fɔlɔ ma ko kani Simbo o kani Simbo ne ka danwɔ lamina ka dunɔ lamina ka dantɛ lamina ka ban ka sumanɔ lamina a fɔlɔ ma ko kani Simbo ma wɛrɛ ne so mansa den filanan min tuguna la fɔlɔ ma ko kaniyɔgɔ Simbo a y'i ka janfa dɔn a ma ko n ba ye Kurubali ko an ta dugula bɔ ba ne k'u sele a wale dugu fɔlɔ min sigila a fɔlɔ ma ko Segu Kurubali Ɲangolo ni Maramangolo ne ko masaren bonda filanan de sabanan min tugun'o la a fɔlɔ ma ko Kabala Simbo o Kabala Simbo a mɛnna la a ma den sɔrɔ Ibrahima ma den sɔrɔ Manden mɔgɔw b'a fɔ i ma ko konali di tubabuw k'a ma ko stérile a ka den sɔrɔ san min na i ko Ja Konatɛ o kɛra fɔ jamu de ko Konatɛ o y'i fagabaga sera a ye ni su Konatɛ o ni su nde naamu o kuma diyalen ye kɛ naamu nin bɛɛ ye masaren y'ale laɲinina kosɛbɛ
Nko kumado. Namu. Nkone telema be magan sunjata telema. Oh. Magan sunjata yesaya ke. Namu. Dole faga to do gabalo. Namu. Sunjata no do bilaye kanimba ulembolo. Kosobe. Oye Malia. Namu. Mogolu aye nyininka. Namu. Ojoni. Kanimba bi nyininka. Sunjata be kaburu lodo. Namu. Bara no do bila balole. Namu. Ambi labe. Namu. Anodo bila ye mogo jondi mboloya. Namu. Kamara musode isifu simbo. Namu. Kenja kamara denke. Namu. Afole wole do mande. Namu. Fudu muso ya sota kabama ni. Namu. Nimba ma sota kabake. Namu. Keta. Tene. Namunde. Isi vous simbo mima. Akadila kandona kanyenge non te kudu gulu tala bagale isi fuda ka bargande parcelle sigi. Bon goya. Dendo bola faro te que la fadi. Ima Nazara n'a faut qu'on peut être issu de son père sans l'incarner, mais lui il obtient du tien ces deux paramètres là. Il est issu de son père et il l'incarne. Namu. Baby adugu kulo dafo. Kanimba ulenta dante lona. Kabako. Fani simoni balole. Namu. Neta da malon folon. Tonya oro. Tunya ye solido. Namu. Bali mo nyogolu fana so. O yele simoni la. Kabako. Nimbora ye. Namu. Ankana mande ko. Namu. Manika dogoni ne dogonoludi. Kosobe. Nafora dogono. Namu. Manika ya te ya do krondi. Oh. Manikalu. Namu. Mandenka ye yoro. Namu. Ayai jijasa. Namu. Anka mbulodi nyogo ma dobarake. Kabako. Dobarake de. Namu. Bima duguge. Tonya oro. Kumuni nyamuri mamarenye jamani ndoya. Nyaga sola ninsu. Namu. Kende wula ninsu. Namu. Namina wonde. Tene bariga. Kabonya kajanya ni madala fara mandenya kaburu sena ile torola. Ni masarembulu ni fora ni fala la madame nge. Ibara Sunjata fasa fontene abanne la wuli done. O kakanke. Aben hakili se joma ba masarembo na le do talale. Masare sigidia kono ndole ni koko keta sigidia kono ndo mandenya. Wala anya fonya ande kono mentene na idi ara medo fo. Kuyate. Ni sera yeda wolo kene kaido free. Ni mi do fere yeda wololu ya keneka ni nyamgo denya kene sigida amba moso Tonya oro. Ankando frenke Tonya ka sudunde Tene bariga. Fani nyale ka jan Namu. No te tunya kuma ka sudun Kojugu. Ave miri jigi Simbo jonaya Namu. No munebo manika yado Ahina lejeli lula Namu. Ko simbon fagani bi tedo ko jelilu torole Kosobe. ambe toroke Namu. nama be masare njonjo mambe toro Namu. nankela yere wolode balole beye Namfani masi ukona te de. Namu. nankela yere wolode balole beye Dama fi malaba ma ware balole. Namu. krifia maga kona te balole beye saibani mamadu namina wonde Kani mabariga ka modo le maori. mande bulo dala dede Kini namna ni moto keleni de. On n'est pas chevalier de l'ordre national qui le veut, mais il faut le mériter. Il y a des hommes, bien des hommes, ni plus dignes, ni plus valeureux que les autres hommes de leurs époques, mais auxquels se rattache le destin collectif de tout un peuple. Mamadou Konaté fait partir de ces hommes-là. Aïka Lelemako Ejeka, Jamana Kuna Wolode, Aka Barika Djelelue,
Kulubali muso den k'a barika. Ntɛnɛn ni ko ɲɛfɔ. An bɛ se Keyita man kɔ. A fɔlen Mamadu Kanu den laban ne ma ko Lawali Simbo. Lawali Simbo a fɔlen olu ma ko Keyita den mara sɔrɔ. Keyita den min sɔrɔ na a fɔlen olu ma ko Keyita. Keyita su. Keyita ni su. Mara Keyita ko fɔ. A Keyita kɛ min nɔ ne ta ka na usaya Manden jeli bɛɛ la a bolo. Ka na usaya jeli bɛɛ de ale bolo. A fɔ k'an wele ma ko Abdoulaye Den, le chef de cabinet du ministère de l'environnement de la Guinée. Awa Musa Keyita n b'a barika bila yɔrɔ nin dɔ masaren fasa bara fɔ fo k'a ko fɔ ntɛnɛn. O ka kan de. Makan Sunjata ka dennin kelen de sɔrɔ n'a ye jabi bolo ma. Ntɛnɛn selen dɔgɔnɔkɛ ma sisan. Mais Sunjata tanɔrɔla kɛlen min ni fa la ba la fɔlɔ olu ma ko Sogolo Yamadu. O Sogolo Yamadu le wulilen ko a sigi kɛ Banɲagara. A k'a ma ko maninka ye dɔgɔnin de ye. A fɔlɔ ma ko dɔgɔnɔ. Ale ni gundo le selen ye gundo min y'a kɔnɔ. A k'a ma ko Gindo. Ko Gindo kɛ ni su ntɛnɛn. Isa Gindo i ni su. Naamu. Maninka ye maninka ka ne mɛnna. Ata men kangere do de o. Naamu. Beki bala yusugu yama. Naamu. Muno farafina nyaga mimbi. Naamu. Kadunu nya fereke. Naamu. Jamunte dugu dugu do lambete. Jamunte dugu dugu do yere wolo ya tei. Naamu. Wo yesari ya le lo wo ite yere wolo ya long. Naamu. Dugu dugu do olule ye fudu kala ɲɔgɔn ma. Kosɛbɛ. Naamu. Worotan wale. Naamu. Kawa minnu ba fudu. Naamu. Ani worotan ma do mɔgɔ minnu ba dɔ. O yi kɛɲa tɛ kelen di. Naamu. O yi lanbe tɛ se kaɲa la. Kosɛbɛ. Kariɲa fɔle mɔgɔ minnu ba kɔ. Naamu. Jelilu lɔle wolu le da la. Karinya ma fɔ bɛɛ ba da la. A tun y'a yɔrɔ kɔrɔ le ɲamakala ko la ntɛnɛn. Ibrahima Jata ma bɛ ɲɛfɔ de. Simbo wololo mande. Naamu. Naamu. A wololo mande. Naamu. An welele dugure nkan ne ma. Naamu. Nka dugure nya tɛ se ɲɛfɔla ten. Naamu. Naamu. Ni ye jelilu wele émission na. Naamu. An kɛtɔ fanu min don a bɔtɔ jɔn bolo. Jatigilu. Kosɛbɛ. An bɛ sanu min don a bɔtɔ jɔn bolo. Naamu. Jatigilu. Kosɛbɛ. Mɔgɔ tɛ wele ten. Naamu. Ten tɛ ko ɲɛnabɔ. Naamu. Fanko jatigi ɲuman lo wali ɲuman lɔn. Ni mɔgɔ ma ɲuman lo i tɛ Ala lɔn. Naamu. Usumani Kuyate. Naamu. Simbo wololo mande. Naamu. Namina wondo. Namina wonde. Dugure kan bɛ fɔ su nin dɔ. I bara duguren den tɛ a duguren kasi kɛ la ntɛnɛn barika. Sunjata sɔrɔla lɔn min a sɔrɔlen dugu min don a fɔlen olu ma ko Sandama an kɔrɔ Mali la yan. O tuma Maliko kuma tɛ fɔ la sani ka Sunjata ko ɲɛfɔ Maliyɛn ka kan ka ko dɔ la kun dɔ ntɛnɛn Mandenka ka kan ka ko dɔ la kun dɔ. Maliko nalen fɔla kɔsan de la Modibo Keyita le nɔ Mali la la n'o tɛ a fɔlen de ko Manden. Tubabuw nana lon min k'a fɔ ko Sudan français. I bɛ Maliyɛn den mɔgɔ 1000 nabɔ ni ka i ma ɲininka ko Mali kɔrɔ min di mɔgɔ tɛ sɔrɔ min b'a lɔn tɛnɛ. A dɔ bɛɛ bɛ fɔ su nin dɔn den. I bara dɔ i ma ɲininka ko Mali mun di dɔ y'a f'i ye ko hippopotame min jira ko Mali tɔgɔlalen o de la Mali o tɛ Mali di. O tɛ Mali di Kuyate. Dugu tɛ tɔgɔlala sogo la yen ten. Mali tɔgɔ le ko bɛn. Mɔgɔ k'i dɔ ja k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma i ka na sabati. Modibo Keyita nana mansaya la lon min o tuma Laginɛ Baraba indépendance ta la ntɛnɛn ayi ko c'est le moment africain pour la libération internationale. Le moment c'est M. Africain c'est A. Faut que ma
pour la libération internationale le Mali. A Mali a été bolo di ñoko ma ko ga ñoko ben. Mali be ay fa kele ba kele. Tata so doni lo maintenant nga kuma da mena fo c'est l'administrateur éclairé et l'organisateur référentiel. C'est lui qui a unifié le clair pays. Saria folo mi sigile dunya do ben référé mi mata le mandene. Mo mi nata ole kele mo Sunjata di. O ma Sunjata wolo la lo maintenant baka donc li binani anen lane la. Ba Sunjata so le ne ka to duma ka santane flaka mi wuli ki troma. Ende Namo. kuma ka fo diado Namo. na ma fo anjota do de Kosobe. a fo yoro le bidi Aka santane flake adugu mantene. Sunjata wulida ki troma en 1200. Suma woro sigira mansaya la san wolela. Wallahi zo bala tigi ma ware nenne di kola de ma na tigi tegele ni ne ye taruku tigi le di taruku mi masebe livre kono wallahi wonne kono ni mo bal ni ara me do faye Usumani namo kenani togo folo namo ko yede long namo ni mi yede long namo itia ko ke talong kosobe ni mi yede long namo itia kuma fo talong mogo ki yede long folong yani ka mogo long yede long kene le fele bi kayin ko jugu bi nyogo man si ala bolo namo ndana ni jata ko fora ni émission ni manyina ke ko lolu na ne bolo ni masare nun kan me taruku kelimpele di bara rofili febe yi kola association de créer les Bamakoya, association créée pour l'association des Massarins du monde entier. A président qui est le Mohamed de Bamakoya, Étienne Pascal Kita. Docteur Étienne Pascal Kita, ne sous Massarena ne sous. On t'a fait un gars donc les clés naoulé. Odia lenyende. Donc il follow. Namo. Bio e bi kadile. Fodoba alama bi nyogonda alabolo. Kabako. Dene bariga. Mazu ita wolo la lomi hotuma sugulu mara toro abaranyani. Ba muso folo ke le famine ole sasuma berete di. Sasuma berete ka demi soro. Adenga folo le toro tere ko mansa dakara tuma o sigiro wale mena kisiduguma. Sunjata wolo le ne anamadama. Atisi wulila ki toroma ka 100 ans ani flaga sigilen duguma. A wulile lo min ki toroma femin no ala wuli o fen nyende. Namada ya sugu kasiande. Namo. Sunjata se mame se yantene. Namada yede. O sen kala le miseyala. Kosobe. Simon se mamiseya. Dalilu ye mande folon. Kosobe. Sujolo ko tana. Suya ye mande. Namo. Denko fole ne Sunjata di. Kosobe. Ako fole tuma mina. Namo. Ama be mogo munuma. Namo. Wo idi juguya do be bi ma juguya bila mande. Kosobe. Faden juguya. Baden juguya. Sigi nyogon juguya. Teri juguya. Ni tora juguya woro imali bala. Namo. Ala kananto jamfa donde. Kubarga. Dene barga. Namo. Ko muso dado gole ne se kela me adente barga la. Sugulun ni munyu. Anoja la mankanda bange. Maka Sunjata fagale nentene. Maka Sunjata maban. Amaban. Amol ya koya. Ka foli bila. Yala konate yebi masarena. Usumani. Namo. Simona sale fole. Non te simbo maban. Ambonya fomali yesunindo. Onke. Duguren kanene ludade. Wallahi Sunjata maban. Ne ite londan jelidi o. Sunjata ka denkele ne soro ntene ka question do jabi. A denkele wole to tere ko jurnen kun.
Journée qu'on y a folle de abano a folle les oro qu'on connaît ne ma folle ou le ma qu'on coma. Abale toko tere ko juguru jamondera jamominda fola ma ko juguru kale. Sunyata wale juguru tala dugu mindo toko le ko duguba mali ni Mauritanie danela. Juguru ne na koma a folle ou le ma ko juguru ne kun. Le gars ma ko mansa wule parce que c'était un albinos. Sunyata dani dengele pe ole manna. Journée kuntale ko mamadi tale sigajata tale nyani masa mamudu di nyani masa mamudu le ka denke lolu soro a folo wole mako mamudu si ke lolu mansakuru mansakanda fa banjugu finadugu kuma ani wasabuari ala kananda ko do bode aden sabana mi odi afoka mako fa banjugu o famba jugu le ka denke tangolo Boboni sanemaga arafu tamba arafu kasiri arafu siramaga arafu kole burundi boya kumala ini kumasara ani kirise me fa banyugu denke tambani togotigi min bola la kele nasira madi fa kumundi kumu fa nafari mamombidi banyugu silsile ya kal nisu nidi yoro fa naamu abe miri jigi naramba madi de simbo na korea simbo Muzogele minka usa keke medi korea kita banyogo si muso balolenye alele yenso misi werela namu nidi ajeli so misi muso lula ya so werelela kusove tonya oro madam tarawele balolenye namu abade ne nindila wali simbo namu krifia magan kona debe babulo keita barika barika jeli jatigi ni jeli tabaga te kelendi wallahi kan ba tabaga korea keta di burama keta ni su ninga masare ya nyafo ngakili besi aishi baba keta mayambi sinatera maru dukuri mumare fale dukuri de mara masare ya nyafo miriya besi abama masare min non ne taba mago yantene masare nakasi abede masare nyeya masare balole sunjata mafaka bane masare naka barigane usmane ndi abarika namu mbe jon wali nyuma ronya namu karandu gurendene namu nyagale muri ni nyagale mbala kabako jibrilu na mankeita jibrilu na mankeita namu asetu sama keke bamana musola donke aisha tureke namu nindi barikala namu jibrili na manye namu aisha idarake namu manika keni jelile kusobe amido fonyo mande kodo namu jibrilu nama namu nindi barikala namu jibrilu namanye mbe barikala jonyi ko namu madu keita namu jibrilu madu keita namu kadi kulubali ke karandu gurendenu simbo nuka barika simbo ja adama ya yatanewo mogolu tekele nitugu Isifu Keita kaba isifu namu kaba bonda kono dodede namu ina masare kemi to ko sa na fara mako Jibril na man Keita namu kan ba ko ni segina ka chef la be abi son terrain la chef la ni segina ka chietan abi son chietan namu Jibril na man Isifu Keita le côté barga jibrilu nama kata ka iri la ko kan ba ko mo ina le bala joli ba sugu ya docteur Isifu Keita ya barga jibrilu nama namu